Ecche Thera Gojongpur ei punyomoy sobabot uposthit oye porom pujjoniyo punyokhetro bhikkhu songho, sosroddho chitte bondona janangor. Sei somare uposthit oye punyo puribatte ecche, punyo pebatte ecche, sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika, dayok, dayika brindo, punyo holat uposthit than onek odrishyo debo, nago, jokkho, rokkho, gandharbo, kinnor, bhut, preto soho ecche soba bekkunor uddesye sei somare amar porom sroddheyo Bimalankur Bhante soho Dhormopriyo Thero Bhante soho bekkunor uddesye mor jormo jormantoror danomoy, silomoy, bhabonamoy sonchito punyo rasi bekkunor uddesye dan gorongor. Bekkune sugi hok, sorbo dugottun mukto hobar hetu utponno hok. Sukho Buddho pado, sukho Saddhamma desana, sukho Sanghassa samaggi, tapassanang tapo sukhoti. Buddho jodi utponno oi, tahole suk utponno oi. Buddho jodi utponno oi, tar nirban prodayi dhormo utponno oi. Tar nirban prodayi dhormo sunne suni manuj dhormo khetre ekotaboddho on, sukho Sanghassa samaggi, ekotaboddho onei oi bekkune jekkene dhormore onusilon goron, onukoron goron, tokon suk utponno oi ebong ekotaboddho bhabe jekkene toposya goron, aradhona goron, dhyan goron, bhabona goron, sil palon goron, tokon suk utponno oi. Ebhabe Buddho surjo jodi udito oi, seran suk utponno oi. Te amaidu ecche ei muhutte sei 2500 bojor age je Buddho utponno oye, Buddho surjo utponno oye, Buddho surjo gyanor alo alokito oye 2500 bojor age. Hintu amaidu lungegi ekkan somoy lakke. Toi mor jibonot ei prothom ei Mizoram jagat ejana ebong degana eto gom lager, eto suk lager, eto anondo lager tomare denei dei. Te mui onuman gorongotte edikke eto sundor porichalito, eto dol toma monani, ei je ekottrito onei oi, ekotaboddho onei oi, je chintone monone, chinta chetonai, ei je oikko bhab, ekottrito bhab, dayok songho ebong bhikkhu songhor moddhe ei je ekotaboddho, sroddheyo ama Bimalankur Bhante uddesye ecche tar olode ses. Tare ar rubo kayo, tare ar dega jebo noi. Dhormo kayo thebo, hintu rupo kayo ecche nisses oi jebo. Sei uddesye sei somare arokko Bhante Dhormopriyo Thero, taro sisso. Teyo jeyegoi. Bhogoban tere ecche hi hoide mane ses bidai. Ar koti tenga horoj golleo ar tare ar dega no obo ar. Sei upolokke te ja tumi eccho punyo haibatte, punyarthi upasok upasikagun. Ei Mizoramot ekku deinei aro ditiyo baror moto tomare hojpana ebong se tomare geti attiyo hulottun ijebe aro hinade mane ashirbad janangor. Bhikkhur boyos mor 36 bossa oyong. Probojjo jibon 42, 6 bojor probojjo jibon, tahole sramon jibon 6 bojor, bhikkhu jibon olode 36 bossa. Ta 42 bojor probojjo jibonor moddhe bekkun ja kichu janibar ebong sigibar khub hom besi ami jannei. Ebong somoy oneyo